Chciałem przyjechać specjalnie, bo liczyłem na to, że będzie to już taki finał, ten trzeci mecz. Wierzyłem w naszą drużynę, dobrze szło w tym sezonie. Były pewne potknięcia, ale generalnie dobrze. Także myślałem, że rzeczywiście dzisiaj będzie ten prawdziwy finał i chciałem tutaj być. W końcu jesteśmy jednym z tych większych sponsorów. Jest to drużyna miasta, można powiedzieć, a to duża rzecz dla miasta. Dla miasta typu 46 000 to ogromna rzecz promocyjna, reklamowa, no bo jesteśmy wtedy w telewizjach. No oczywiście nie ma tych ostatnich słów decyzji, czy będziemy grali w Ekstraklasie, czy będzie decyzja władz Tauron Basket Ligi, dopuszczą nas ze względów technicznych sali, ale to już jest, powiedzmy, druga rzecz. Natomiast piękna rzecz, że jesteśmy mistrzem pierwszej ligi, no i to jest chyba najważniejsze. Myślę, że to jest gdzieś po 50-60 latach. Ja sam grałem w latach 60. Zaczynali pan Dercz, Truściński i chciałbym, żeby dzisiaj mogli to zobaczyć, że Kutno po tylu latach doszło do tego finału, do czołówki krajowej w koszykówce. Parę lat temu mówiłem, witam właśnie po raz pierwszy osiągnięcie w pierwszej lidze. No dzisiaj nie mogę jeszcze powiedzieć, bo to jeszcze parę innych decyzji, nie tylko naszych, ale zarządu Tauron Basket. Myślę, że to jest wielki sukces i dla miasta duża rzecz. Prezydencie, mecz trzeci z WKK tutaj na ich obiekcie to był prawdziwy finał, prawdziwy horror. Wszystko było w tym meczu. Zakończyło się szczęśliwie. Jesteśmy mistrzem pierwszej ligi. Warto się cieszyć, warto jeździć za tą drużyną. To pokazuje ta publiczność, która jest tutaj. Oni są wierni przez cały sezon. To są piękne chwile. Nie wiem, ilu tutaj w tej chwili trudno policzyć, ale myślę, że gdzieś koło setki było. Ale wiem, że ekipy jeżdżą nawet daleko, Krosno, Szczecin. Także nasi mieszkańcy są wspaniali, lubią. Zresztą widzimy, to się dzieje u nas. Prawie pełna sala, ludzie z dziećmi, małymi, rodziny. To jest piękna atmosfera. To jest prawdziwy sport. Panie prezydencie, zdajemy sobie właśnie sprawę z tego, że dla 47-tysięcznego miasta ten Tauron Basket Liga to będzie ogromny wysiłek. Ale może miasto, może właśnie sponsorzy zrobią to i będzie to prawdziwe koszykarskie święto. Będą przyjeżdżały najmocniejsze ekipy do Kutna. To by było wspaniałe. No myślę, że tak. No miasto samo, samorząd, sam by nie podołał. Oczywiście myślę, że nasz udział w tym będzie, tak jak był do tej pory w klubach sportowych, odpowiednio do wkładu, ale oczywiście liczymy na sponsorów, bo oni jednak będą potrzebni, niezbędni.